Эһигинэн эпиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күн түмүктүүр таһардын көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Бүгүн ахсынньы үһүс күнүттэн өссө икки кыһыҥҥы өрүс суола арылынна. Ньурба улууһугар Саха Республикатын физическэй культуратын уонна спорду министрэ Леонид Спиридонов үлэлээтэ. Ахсынньы үс күнэ биллибэт саллаат күнэ Нам улууһугар бу кутурҕан күнү сылын ахсын бэлиэтииллэр. Уус Алдан улууһугар үс оҕо амарах аҕата дьиэ кэргэн эрэллэр эргинэ Лаврентий Тарскай бэйэ дьыалатын арыттарын туһунан кэпсиэхпит. Вызов Севера турнир иитинэн Азия чемпиона аатын иһин Саха эритэ Михаил Варламов уонна утарсааччыта Таиландтан сылдьар Физит Панчунтек киирсилэр буолуо. Бүгүн ахсынньы үһүс күнүттэн өссө икки кыһыҥҥы өрүс суола арылынна. Ол курдук Уус Маайа оройуонугар Алдан, Бүлүү улууһугар Бүлүү өрүстэр кыһыҥҥы суолугар транспорт сырыытын көҥүллээтилэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин ыксаллаах быһыы-майгы министиэрсибэтэ иһитиннэрэринэн, билигин манна үс тоннаҕа диэри уйуктаах тимир көлөҕө айан сырыыта аһылынна. Амма иккис Чакыр кыһыҥҥы өрүс суолугар тимир көлө уйугун 5 тоннаҕа диэри үрдэттилэр. Уһук Илиннээҕи уонна Арктическай гектар программа саҕаланыаҕыттан сүүрбэкки тыһыынча сир учаастага түҥэтиллибит. Бу туһунан Ил Түмэн бырабыыталыстыбаннай чааһыгар иһитиннэрдилэр. Мунньах кыттыылаахтара программа проблемалаах боппуруостарын ырыттылар. Ол курдук, тустаах сиргэ мас кэрдиитин, тыа хаһаайыстыбатыгар туһааннаах сирдэргэ субсидия, маны тэҥэ Саха сирин гектарын өйөөһүн миэрэтин боппуруостарын көтөхтүлэр. Мунньах түмүгэр кыттааччылар салгыы үлэлээһиҥҥэ мэктиэни биэрдилэр. Бүгүҥҥү күн туругунан үс бу дальневосточный регионнартан бастыҥ көрдөрүүлээхпит бу быйылгыга быйыл 12 тыһыынча заявление киирэн уонна 5 тыһыынча кэриҥэ учаастак бэриллэн биһи бастыҥ региоҥҥа киирдибит. Иккис миэстэ Приморскай край буолбута, үһүс миэстэ Сахалинская область буолбута. Онон тугунан Хайысханан кэпсээтэххэ, основной хайысхалары дьиэ тутууга ылаллар, туризмҥа ылаллар, тыа хаһаайыстыбатыгар ылаллар. Оннуттан освоениебыт, освоениебыт буоллаҕына, ол сүүрбэкки тыһыынчаттан уопсайа пока 5 тыһыынча кэриҥэ собственность арендаҕа оҥоттордулар. Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы Ольга Балабкина үөрүүлээх быһыыга юристары уонна СВФУ юридическай факультетын устудьуоннарын профессиональнай бырааһынньыктарынан эҕэрдэлээтэ. Бу идэни талбыт ураты үлэлэринэн, дьоҕурдарынан билиэтэммит дьоҥҥо махтал суруктары туттарда, санатар буоллахха, Ольга Валерьевна ЕГУ юридическай салаатын ситиһилээхтик бүтэрбитэ. Хайдах да түгэҥҥэ киһи туох холобура буруйдаах да буоллун, буруйа да суох буоллун, ону эн кинини буруйдуур быраабыҥ суох. Ол иһин буоллаҕына, уопсай ситуацияны көрөн холобура, мин дьону кытта хаһан баҕарар кэпсэтэрбэр кинилэри мин өйдүү сатыыбын диэбит курдук кинилэр кыһалҕаларыгар киирэммин өйдүүбүн уонна холобура мин өттүбүттэн кинилэргэ үксүн сүбэлиибин диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына мин холобура кинилэри кытта Уопсай тылы булабын, ол иһин кинилэр миигиттэн сороҕор үксүн көмө көрдүүллэр, сүбэлэтэллэр. Мин спорду талабын бизнес-спринт федеральнай барылынан Сунтаарга оҕо спортивнай оскуолатыгар өрөмүөн үлэтэ түмүктэнэн, манеж административнай өттө саҥалыы тыыннанна. Сайын устата Уһунтаардааҕы олимпийскай эрэллэри бэлэмниир оскуола сорох өттүгэр Мин спорду талабын бизнес-спринт федеральнай барылынан капитальнай өрөмүөн үлэтэ ыытылынна. Тастан киирэр кирилиэс, фойе, таҥас уларыттар, үлэһиттэр хосторо, тустуу саалата уонна таһынааҕы арай төрдүттэн оҥоһулунна. Хаҥалыы оҥоһуулаах оскуола аһыллыытыгар спорт министрэ Леонид Спиридонов бэйэтинэн кэлэн үөрүүнү үллэһиннэ. Бу школабыт эрчиллэр оҕолор билигин үчүгэй условияҕа дьоннор онтон Сахабыт сирин чиэһин, Россиябыт чиэһин өрдөөх улахан таһымҥа көмүскээтиннэр диэн баҕа санаабыт этэбит. Өрөмүөн үлэтин бэйэбит биир дойдулаахтарбыт Владимир уонна Ян Емельяновтар Центр кровли тутуу тэрилтэлэрэ иилээн-хаҕалаан, хаачыстыбалаахтык тутан кэмигэр бүтэрдилэр. Сунтаар улууһугар быйыл бу үһүс объекпыт буолар. Ол курдук Тойбохойго төрт квартиралаах дьиэни толору хааччыллыылаах дьиэни тутан бүтэрдибит. Тиэннэ буола Тойбохой музейын харайын кровлятын капитальный ремонун оҥорбуппут. Итиэннэ бу уор капитальный ремонун Хаамыы улахаммыт буота. Павел Павлов спортивнай оскуола дириэктэринэн ананаат бу үлэни күүскэ туруорсан, түмүгүн көрөн миниистиригэр, улуус дьаһалтатыгар, тутааччыларга, үлэһиттэргэ махтала муҥура суох. Өрөмүөн бүттэ. Онтон оттонунан тохтоон хаалбаххабытыттан сүүрүү өттүтүн легкоатлетическай манеһин өттүн баҕарабыт, интернеппитин баҕарабыт, стадиоммутун баҕарабыт, трибунабытын хаҥардахпытын баҕарабыт. Оҕо аймах эт-хаан өттүнэн сайдарыгар, спордунан дьаныардаахтык дьарыктанарыгар дьиэ-уот өттүнэн условия олохтонуута улахан суолталаах. Турниктары я Истиэнэ барыда? Үчүгэй буолла? Тустууга сылдьар үчүгэй, бес сыл сырыттым, ремонт буолбута үчүгэй баҕайы. Иһиттин кэллим, манна үчүгэй, дьарыктанары дьыт. Женская раздевалка кэлэн турабыт. Ырааттан туох этэ, хараҥа иин хоҕус этэ, билин кэлэн сырдаабыт диин. Аха. Үчүгэй баҕайы. Тус таһыргытын туох олорбуттар дьэ? Маттар онно барбыттара. Бу трибуна сүүрбэ сыл аннараа өттүгэр 2006 сыллаахха тутуллубута. Онтон бэттэх алдьанан, эмэҕирэн, билигин киһи олороргар даҕаны ыарахаттардаах буолла. Сунтаар улууһа эһиил юбилейдаах ыла, онуоха бу маннык сабыс-саҥа трибуна олохтоноро буоллар диэн туруорсар. Тускуана Горохова, Кабельян Артемий Сергеев, Сунтаар улууһа. Салгыы Леонид Спиридонов Ньурба улууһугар үлэлээтэ. 2 сүүрбэ сэттэ сылга Ньурбаҕа Саха Республикатын норуоттарын тохсус спортивнай оонньууларын көрсөр эрдэттэн былааннаан тэрийэргэ туох ханнык үлэ барыахтааҕын тула кэпсэтии барда. Чуолаан спортивнай тэрээһиннэр ыытыллыахтаах саҥа объектарын тутуу боппуруоһа көрүлүннэ. Олор истэригэр тутулла турар Ньурба куоракка сылаас чэпчэки атлетика манежтаах, 3 тыһыынча миэстэлээх стадион уонна физкультурнай чэбдигирдэр комплекс, Чаппанта сэлиэнньэтигэр спортивнай комплекс. Санатар буоллахха, бу оонньууларга республика бары улуустарыттан 4,5 тыһыынча кэриҥэ киһи кыттара күүтүллэр. Билигин кыттааччылары олордорго хас эбийиэк баарын быһаарыы үлэтэ ыытыллар. Тутуларбыт этэҥҥэ баран иһэллэр диэн этиэххэ бастатан туран, ол гымаат модульный зал быччаппандаҕыттан СКЛ көһөрүү үлэтэ барыахтаах. Били кини федеральнай программанан тутулла турар. Ол программа быйыл диэн киирии диэн этэ. Ону биһигиттэн үлэ спорт министерствотын кытта ыыта сылдьабыт, ону көһөрүөхпүт. Стадиону бу көрдүбүт. Быйылгы былааннаммыт үлэни бу уонча хонугунан бүтэребит диэтилэр подрядчик. Онуттан эһиилгэттэн бу кэлэр кулун тутарыттан үлэлэрин аныскыллаа үлэлэрин саҕалыахтаахтар. Онон ити графигынан баран иһэллэр. Биһини ол эмиэ үөрдэр. Онуттан оонньууларбытыгар дылы тутуллан бүтүөхтээхтэр. Ахсынньы үс күнэ биллибэт саллаат күнэ Нам улууһугар бу кутурҕан күнү сылын ахсын бэлиэтииллэр. Бүгүн Хамаҕатта дьоно-сэргэтэ ытык бэтэрээннэр, үөрэнээччилэр ааттара биллибэт саллааттары ахтан санаан аастылар. Аҕа дойду сэриитигэр Нам улууһуттан 1124 киһи уоту кытта уот, сири кытта сир буолан сураҕа суох сүппүттэрэ. Кыайыы уһун сылын көрсө колхозтаах ходуоттар, ааллаах уун таһаҕасчыттара биир дьиэ кэргэнтэн Ийэ дойду көмүскэлигэр кинигэлэр быйыл күн сирин көрдүлэр. Көрдөөһүн үлэ түмүгүнэн 58 саллаат бойобуой суола көһүннэ. Бу үлэҕэ оскуолалар, нэһилиэктэр күүскэ ылсан үлэлииллэр. Холобур, хатыҥ арыылар аата суола суох сүппүт хорсун дьоннорун буллулар. Хатыҥ арыы бу бэйэтэ именно итиннэ военный учетный столга специалист үлэлиир. Ол кини бэйэтэ көрдүөн бу дьоннорун суолларын суоллаан, холобура Челябинскайга тиийэллэр, онтон ханна эрэ тиийэллэр. Оннук гынан кини быйыл 11 киһитин бу сураҕа суох өппүт именно Ильмен күөлүгэр охтубут дьоннорун булла. Эһээм сураҕа суох сүппүтэ. Дьяконов Марк Васильевич диэн, төрүөҕүнэн Уваров диэн Хатырыктан төрүттээх. Интириэһинэйэ диэн ханна кини сураҕа суох сүппүтэ. Ханнык фроҥҥа сылдьыбыта, хайа куоракка дуу, дэриэбинэҕэ дуу охтубута олох суох. СВФО филологическай факультета тоҕуһун сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бу сыллар устата факультет филологтары, лингвистары, педагогтары бэлэмнээһиҥҥэ итиэннэ Арассыыйа хотугулуу илин норуоттарын тылларын, култууратын үөрэтиигэ, харайыыга сүҥкэн кылааты киллэрэн кэллэ. 1935 сыллаахха Дьокуускайдааҕы педагогическай институтка саха тылын уонна литературатын салаата арыллыаҕыттан факультет историята саҕаланар. Мантан ыла кыра салааттан саҕалаан улахан научнай үөрэтэр кииҥҥэ тиийэ улаатан, тыһыынчаттан тахса исписэлиистэри бэлэмнээн таһаарда. Библиотекардар республикатааҕы бастакы съезтэрин иитинэн хас да тэрээһин буолла. Ол иһигэр бүгүн Ил Түмэҥҥэ көрсүһүүнү ыытан, библиотекалар үлэлэрин, кыһалҕаларын дьүүллэстилэр. Ил Түмэҥҥэ буолбут көрсүһүүгэ библиотекарьдар элбэҕи эттилэр, ситиһиилэргэ тохтоон ыллылар, кэскиллээх торумнарын сэгэттилэр. Библиотека пуондатын хаҥатыыга иллэрээ сылтан үбүлээһин сөргүтүллэн, 52 000 саҥа кинигэни долбуурдарга кэккэлэччи уурбуттара. Социальнай суолталаах литература республика программатыттан үбүлэнэн кэлэ турар бу үп эбиллиэн баҕарабыт. Оннуттан биһиги улууспут дьаһалтата өйүү Өрүү даҕаны өйүүллэр, комплектование өттүгэр кинигэнэн хааччыныыга, ононтон ити ханнык өйөбүл өрүү салҕана туруон баҕарабыт. Биллэн турар, сыыппара үйэтэ библиотекалары арыылаан хаалларбата. Үгүс тэрилтэ куйаар ситимигэр чопчу сигэлээх, урукку суруйуулары сыыппара халыыбыгар көһөрөн, ааҕааччы 89 бырыһыана электроннай библиотеканы туһанар. Ол гынан баран, түргэн, хаачыстыбалаах сибээс син биир кыалла илигэ туорайдыыр. Уопсайынан Арктика библиотекаларыгар самый главное бу аныгы технологиянан интернет боппуруоһа мөлтөхтүк турар. Ол курдук бу үс эрэ ойуоҥҥа буолс киирэр киирбитэ Өлөөн, Анабар уонна Жиганскай. Ол кымараан бу соторутааҕыта даан Синергия Арктики диэн Старт биллэриллибитэ, ол иһин биһиги онно үрдээҕин Арктика библиотекалара үөрдүбүт, бу автоболокно киирэригэр. Идэтийбит үлэһиттэр туһунан көрсүһүүгэ эмиэ ырыттылар. Библиотекаларга отуттан биэһин биэһигэр диэри саастаах үлэһит ахсаана 62 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Онтон эрчимнээх эдэр дьон кэккэтэ 9 бырыһыан көҕүрээбит. Бу специалистарбытын тыа олохтуохпутун баҕарар буоллахпытына, биһи бастатан туран кинини олорор условиятын көрүөхтээхпит, дьиэннэн хааччыйыахтаахпыт. Бу аҥардас муниципалитеттарга сүктэриллибэккэ, бу барыта комплекснай программа үлэлиэн наада курдук көрөбүн. Иккиһинэн буоллаҕына, бу специалист үлэлиир условиятын тэрийэргэ культура объега буоллун, оскуолата буоллун ити оҕолорун сайыннарыытыгар эмиэ эппиэттиэхтээх буоллаа дии. Библиотекалары истиин, тастыын тупсарыы, умсугуйа ааҕар, билиини сомсор эйгэни тэрийии. Бу соругу толорорго 49 модельнай библиотека тэрилиннэ. Ол да үрдүнэн аныгы тутуу, өрөмүөн баҕарбыт хоту силигэ сиппэт. Эбиитин саҥа ирдэбиллэр, сокуоннар бигэргэнэн араас кыһалҕа күөдьүйэр. Олохтоох бэйэлини халайыныы сокуона уларыйдаҕына, бу олоххо киирдэҕинэ, бу библиотека өттө эмиэ арый дьаарыстаныа этэ дии саныыбын. Тоҕо диэтэргин библиотекалар билигин барыта нэһилиэк таһымыгар бааллар. Онтон үлэһиттэр оройуон таһымыгар бааллар. Онон бу миэстэтигэр уот, ититии, дьиэни сууйуу-хотуу курдук күннээҕи көрсөр кыһалҕаларга миэстэтигэр өйдөммөт уонна өйдөспөт түгэннэр бааллар. Ол суох буолбатахтар. Олохпут суолталаах тэрилтэлэрин сайыннараары көрсүһүүгэ түмүктэри таһаардылар. Чуолаан судаарыстыбаннай тосхоллорунан үбүлээһини эбэргэ диэн докумуоҥҥа бэлиэтээтилэр. Александра Хлопкова, Екатерина Аммосова, Стас Потапов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүлүү улууһун өрүс уҥуор нэһилиэктэригэр кыһыҥҥы сырыы саҕаланан, улуус тутууга правлениетын рабочай бөлөҕө эбийиэктэри көрдө. Ол курдук, Балаҕаччы нэһилиэгэр 1978 сыллаахха тутуллубут оҕо уһуйаана эргэрэн, быйылгаттан детсад аҥар өттө сыбыллан турар. Бу күһүн хамыыһыйа эбийиэк үлэтин 2025-26 үөрэх дьылынан тохтоторго уураахтаабыта. Манна күн бүгүн икки бөлөҕүнэн 29 оҕо сылдьар. Онуоха оройуон нэһилиэк дьаһалталара итиэннэ тутууга правлениета бу боппуруоһу быһаарарга үлэни ыытар. Оҕо дьарыгар условията арыый мөлтөх. Билигин ити атын объект көрдүүдэбит. Ити биир маннааҕы дьаһалта биир зданиены предлагайдыыр, ону көрдүбүт. Ону замер ыллыбыт, кээмэйдээтибит. Онтон ремоннуохпут. Алта хос тахсар, но то оҕо ахсааныгар эн эппиэттиир. То элбэх то ремонт барыан наада улахан. Уус Алдан улууһугар ааһан эрэр сылга социальнай сөбүлэҥинэн уопсайа биэһэн аҕыс дьиэ кэргэн туһаммыт. Кинилэр кэккэлэригэр үс оҕо амарҕа аҕата дьиэ кэргэн эрэллэр эркинэ Лаврентий Тарскай бэйэ дьыалатын арыммытын туһунан биир идэлээҕим салгыр. Биһиги Мүрү нэһилиэгин олохтооҕо Тарский Лаврентий студиятыгар кэлэн турабыт. Кини соторутааҕыта социальнай контракт түһэрсэн 305 тыһыынча солкуобайынан баазата хаҥатынан хомус оҥоруутунан бэйэ дьыалатынарынан үлэтин саҕалаабыта. Билигин биһини кинини кытары сиһилии билсиэхпит. Лаврентий бастакы хомуһун аҕа саастаах атаһа Спиридон Садовников көҕүлээн өссө сайын оҥорбут. Онтон хомуһун үс ахсааҥҥа тиэрдээт, киинэ түспүт Бэрт Ууһун нэһилиэгэр Александр Шепелевка илдьэн көрдөрөн сүбэлэппит. хайдаҕай ассыҥкалаа диэммин. Онтон ол 2 чаас кэриҥэ олороммут кэпсэппиппит. Сүбэ-ама ылбытым. Бастакы оҥоруубар иһин алдьархай ону сыыһа оҥорор эбиппин, онтон элбэҕи билбитим киниттэн. Бэйэтэ ырыаҕа дьоҕурдаах киһи оҥорбут хомуһун тыла олус сымнаҕас. Онон хомустара улуус иһигэр сылаас бэрэски кэриэтэ атыыга хамаҕатык бараллар эбит. Итиэннэ Лаврентий ааспыт ый бүтэһигэр хомус оҥорооччулар күрэхтэригэр кыттыбыт, онно хомуһу виртуоз тардааччылар үчүгэй сыанабылларын ылбыт. Тон сөбүлээбиттэрэ диэн тыла сымнаҕас диэннэр уонна тыаһа буоллаҕына традиционнай диэн сыаналаабыттара. Уопсай бу былыргы хомус тыаһыгар басар эбит диэннэр. Онон социальнай сөбүлэҥ Лаврентий сайдарыгар бигэ тирэх буолбут, кини үлэлиир тээбириннэрин хаҥатынан, бэйэ дьарыктаахтар кэккэлэригэр бэйэтин сонун суолун тэлэн эрэр. Айаан Молокутин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Сэдэх болотуналары, национальнай көстүүмнэри, оҥоһуктары Өймөкөөн оройуонун норуот маастардара дьон дьүлүгэр таһардылар. Гагарин аатынан култуура киинигэр илии оҥоһуктар, хартыыналар, хаартыскалар быыстапкаҕа турдулар. Оройуон биэс нэһилиэгин маастардарын үлэлэрэ туспа буочардаахтар, үксүлэрэ сылгы түүтүттэн, сиэлиттэн оҥоһуллубуттар. Маны тэҥэ дьон сэҥээриитин бэдэр түүтүттэн тигиллибит национальнай таҥас-сап, киэргэллэр ыллылар. Экспозиция Өймөкөөн оройуона тэриллибитэ 105 сылыгар ананан турда. Холбоһоммут, төбөбүтүн холбооммут, үлэ бөҕөтүн ыытабыт. Сылын аайы «Зима начинается с Якутии» тэрээһиҥҥэ кыһыҥҥы били маннык таҥаска күрэхтэһии оҥоробут сөп. Быйыл буоллаҕына толору өбүгэ толору таҥаһа, кыһыҥҥы таҥаһа диэҥҥэ оҥордубут. Онно сүрбэттэн тахса маастар үлэтин көрдөрдө. Олох урукку олоҥхо ыһыаҕын иннинээҕи кэмҥэ холоотоххо олох тупсубуппут эбит уонна иистэнээччи баҕалаах баҕалаах киһи элбэх эбит диэммит наһаа соһуйдубут, үөрдүбүт. Былатан Юнскай аатынан Саха академическай тыйаатырыгар Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону истии киэһэтэ буолан ааста. Манна Саха сирин ааттаах-суоллаах олоҥхоһуттара айымньы тоҕус ырыатын барытын тоҕус буоланнар толордулар. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүҥ. Но диэн саҥа аллайан саха дьоно олоҥхону былыр-былыргаттан оллоонноон олорон истэр үгэстээхтэр. Олоҥхо саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын саамай үрдүк чыпчаала үйэттэн үйэлэр тухары көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн испит дириҥ ис хоһоонноох айымньыта буолар. Билигин аныгы дьон олоҥхо киэһэлэригэр үмүөрүһэ мустар буоллулар. Олоҥхонуттан кэлин арыы кыралаан эбиллэн эрэллэр истээччилэр. Бакыйы туохтаан устан үстэрэ кэлин биллэр буолан эрэр. Саха сирин ааттаах-суоллаах олоҥхоһуттара Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону бары бииргэ толордулар. Тоҕус олоҥхоһут буолан Платон Ойуунускай 36 тыһыынча строкалаах айымньытын биир-биир күргүөмүнэн аахтылар. Маны толорооччулартан саамай эдэрдэрэ Виталий Никифоров. Кини устудьуоннуур сылларыттан олоҥхону толорон саҕалаабыт уонна билигин олоҥхо ыһыаҕын хас да төгүллээх кылаан кыайыылааҕа. Маны тэҥэ оһуохайга Саха сирин Дархан этээччитэ. Ньири уорахсан никкэччи тауннаҕыстардаах алдьархайдаах аартылан буолан батыччахтаата. Сэлээн-мэнэрик туойбут сэтти сиринэ симэһиннэ дьөлүтүгүн үүннэн төбөтөрүн оройунан баччыр орок барахсан баккараччы таабынан баһынан Олоҥхо диэн миэхэ айылҕаттан анан кэлбит идэм буолар. Онон киһи да сиэрдээх-туомнаах буолар, киһи да культуралаах буолар, киһи өйө-санаата сайдар. Ону да киһи этэргэр нууччалыы духовно сайдар буолаа дии. Өйүнэн санаанан киһи сайдар олоҥхолоон. Кэлбит дьон Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону түөрт чаас устата саҕаланыаҕыттан бүтүөҕэр диэри иһиттилэр. Олоҥхону сэҥээрэн истээччилэр кэккэлэригэр эдэр ыччат баара киһини кэрэхсэтэр. Бу олоҥхону урут уруккаттан ол кыра эрдэхпиттэн толорор буоламмын уонна били истэрбин иһин наһаа сэҥээрэбин. Олоҥхоһуттар мунньустубуттар уонна кинилэр олоҥхолууллара наһаа интэриэһинэй дьаһаныбын. Саха сиригэр Олоҥхо декадатын чэрчитинэн ыытыллар олоҥхо киэһэлэригэр дьон-сэргэ көхтөөхтүк кытынна. Олоҥхону ааҕыы, умсугуйан истии саха омук санаатын үрдүк таһымҥа тиэрдэргэ биир сүдү күүс буолар. Камила Михайлова, Семен Семенов, Дьокуускай. Дьокуускайга Вызов Севера турнирга бэлэмнэнии салҕанар. Уһук Илиҥҥэ профессиональнай бокс эйгэтигэр саамай улахан тэрээһин буолара күүтүллэр. Күрэхтэһии ахсынньы алта күнүгэр Өрөгөй спорт киинигэр ыытыллыа. Саха боксердара Таиландтан, Ирантан уонна Арассыыйа араас эрэгийиэннэриттэн кэлбит утарсааччылары кытта күөн көрсүөхтэрэ. Спортсменнар аан дойду таһымнаах күрэхтэһиигэ бэлэмнэрин, күүстэрин, сатабылларын көрдөрөн, профессиональнай рингэҕэ ситиһиилэнэр кыахтаныахтара. Бу бою бэйэбит катастибит аҕай өр даҕаны, онуттан наконец-то уже киирсэн эрэбит. Онуттан үчүгэй киирсиилэр көрдөрүөхпүт эрэнэбин. Бу туох миэхэ оттон бэйэбэр бэйэбин кыайыы буолар, бэйэм бэйэбин кыайыы. Ол иһин оттон бу тобу күрэх уонна тобу киирсии элбэҕи кэнники инники туохтарбар былааннарбар элбэҕи оттон хайыаҕа көмөлөһүөҕэ уонна туох элбэх саҥа арыылар буолуохтара диэммин эрэнэбин. Маны тэҥэ Вызов Севера турнир иитинэн Азия чемпионатын иһин Саха сириттэн Михаил Варламов уонна утарсааччыта Таиландтан сылдьар Физит Паунчантуэк киирсиилэрэ буолуо. Аан дойдутааҕы бокса ассоциациятын эрэгийиэннээҕи чемпион титула Азия бастыҥ спортсменнарыгар туттарыллар. Кинилэргэ континент таһымыгар ааты-суолу ситиһэргэ, аан дойду рейтингэр киирсэргэ кыах биэрэр. Маны тэҥэ турнир программатыгар Арассыыйа чемпионун аатын иһин киирсии күүтэр. Азия кура ынырык престижный билим буолан турар. Манна Россияҕа аҕыйах киһиэхэ баар. Онон биһи саха эригэр ити туох типа историческай туох да исторический момент биһиэхэ. Ол иһин биһи уолбут Михаил Варламов ити кур иһинэн да тугун барытын биэрэн туран киисиэхтээх диэммит бэйэбит баҕаһыналаахпыт. Тааттаҕа сыл ахсын ыытыллар комплекснай спартакиада түмүктэнэрэ чугаһаата. Бу күннэргэ волейбол күрэхтэһиитэ буолла. Прасковья Татаринова билиһиннэрэр. Нэһилиэктэрин аатын үрдүктүк тутан 12 дьахтар, 10 эр дьон хамаандалара кэлбиттэр. Дьахталлар икки бөлөххө арахсан күрэхтэстилэр. А бөлөххө Кыйы бастаата, Чөркөөх иккис буолла, оттон Б бөлөххө Ытык Күөл бастаата, Харбалаах иккистээтэ. Үһүс миэстэни былдьаһа Чөркөөх Харбалааҕы кытта кииристэ уонна үс партия түмүгүнэн кыайыы үрдүк үөрүүтүн биллэ. Кыргыттар бары наһаа үчүгэй бэлэмнээх кэлбиттэр, хамаандалар бары наһаа тэрээһиннээхтэр, бары эдэрдэр, кыдьаастара биһиги диэбит курдук. Так санаабытын түһэрбэккэ наһаа үчүгдүк кииристибит. Үһүс бочуоттаах миэстэни ыллыбыт. Уонна өссө бу номинацияҕа тигистим. Лучший защитник. Оттон бастакы миэстэни Ытык Күөл Кыйы хамаандалара былдьаһа таҕыстылар. Ытык Күөл хамаандатын кыттыылаахтара оҕо спортивнай оскуолатын иитиллээччилэрэ, выпускниктара буолаллар. Өрөспүүбүлүкэҕэ улуус аатын көмүскүүр сүүмэрдэммит хамаанда кыайбат буолуоҕун сатаммат. Ол эрэн Кыйы кыргыттара күүстээх утарылаһыыны оҥорон үс партияны оонньоотулар. Бэс кыыс куоракка кэлбит, он иккиҕо өтөккөлөр бээлэрэ. Дьарыппыт былаана тиийбэт тоҕус. Кыратык сайыннаран биэрэхпитин наада, защитабытын игин, саайыбытын игин тупсаран биэрэхпитин наада. Тренербут Иван Герасимович буолар. Аны бу сотору куоракка молодежка кытта барыахтаахпыт маннык составынан. Эр дьон хамаандаларын икки ардыларыгар полуфиналга чөркөөхтөр уонна дэбдиргэлэр таҕыстылар. Кытаанах эриэ-дэхси киирсии түмүгүнэн 2-1 ахсааҥҥа дэбдиргэ волейболистара боруонса мэтээли кэтэр чиэскэ тигистилэр. Үрүҥ көмүһү Кыйы хамаандата ылла, кыһыл көмүс мэтээл Ытык Күөл уолаттарын түөһүгэр килэбэчийдэ. Маннык нэһилиэктэринэн күрэхтэһии олус наадалаах даҕаны республикаҕа республикаҕа Ньурбутугар бэйэбитигэр бу күрэхтэһии кынаттыыр диэххэ. Дьэ дьиҥэ мин бэйэм победаны кытта финал, финал була санаабытым. Победа хотторон хаалла дэбдиргэлэргэ, кыйыларга ол курдук ыарахан. Там биир бары хамаанда бары тэҥнээх. Комплекснай спартакиада бүтэһик күрэхтэһиитэ оҕунан ытыы аны Чөркөөххө буолуоҕа. Дьэ, ол кэнниттэн уопсай түмүк тахсан кыайыылаах нэһилиэктэр наҕараадаланыахтара. Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Москубаҕа Арассыыйа национальнай киинигэр Тымныы оҕонньор бэстибээлэ ыытыллар. Манна дойду эрэгийиэнэ барыта кыттар. Саха Республикатын Чысхаан уонна Эһээ Дьыл билиһиннэрэр. Туруоруу театрализованнай көрдөрүү быһыытынан буолла. Манна дьоруойдар Саҥа дьылы көрсүү үгэстэрин, Кыһыҥҥы кэмҥэ саха дьонун итэҕэлин, сиэрин, туомун билиннэрдилэр. Бэстибээл сүрүн соруга үүнэн эрэр көлүөнэҕэ Арассыыйа норуоттарын култуурунай нэһилиэстибэтин сырдатыы буолар. Тэрээһин ахсынньы сүүрбэҕис күнүгэр диэри ыытыллар, онон хас субуота уонна өрөбүл ахсын Арассыыйа киин былаһааккатыгар дойду араас эрэгийиэниттэн 19 тымныы оҕонньор түмсэр. Действительно, сегодня какой-то удивительный день. Два зимних якутских волшебника у меня дома. Если бы не Тига-баба, так бы и пропали мы, так бы и остались в этой осени. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник аныгы сепирге көрсүөххэ диэри.